Ua Faasala le Kolisi mawalunga Sagato Iosefa, mai le toe auai taamilosaga lakapi aʻoga mo le tausaga. O le whaiunga le komiti mafua mai, ina wa mai esu engai whaasaga le vevesi na tūlai mai, i le taamilosaga lakapi Kolisi mawalunga, lea na mai e le lua vai aso tuanai. Na tūlai mai se vevesi na taula mua le Kolisi Sagato Iosefa, i le suenga o siampini, lea na manumalo le Kolisi mawalunga a mua i savai. Maululua i taimile nei wa malo i se aʻoga mai savai i lea taamilosaga. E le i auai le Kolisi o a mua le tufutufaina o whailonga maipu. Ai na vave ono solo muli ina wa tūlai mai se vevesi lea na whaaleanga i e tamaiti aʻoga o le Sagato Iosefa mai e langolangoina le aʻoga ta avale au fiai ma se ta avale vena le uni lakapi e Samoa ma la foifo ini upu le mafaufau. Na mai tauina i ata na tuina i lungo le Facebook ne masoa o tala na lalafo e nisi o tama aʻoga Sagato Iosefa whaatasi malenga i oinga lea na whai le taimi o le vevesi. Mai whaatausaga wa Faasala le Kolisi Sagato Iosefa mai lea taamilosaga.